Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, plis ki 4200 ka Covid finn anrezistre pandan enn semenn. Bann otorite pe dir bann personn aze fer zot deziem booster dose pou protez zot. Gras a bann kamera Safe City, finn kapav elisid plis ki 792 ka vol ek agresion depi 2020. Dernie ka, se sa semenn la, dan Chemin Grenier. Bann reprezantan FMI ek Labank Mondial finn zwenn Premie Minis zordi, finn met laksan lor bann mezir ki gouvernman finn pran pou soutenir popilasion ek sovgard lanplwa pandan pandemi, entre autres. Tourism ek kooperasion maritim, de nouvo aveni kooperasion posib ant Moris ek Kroasi. Nouvo anbasader kroat inn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis zordi. E deor, 15em prezidan Lind, se enn madam, Droupadi Murmu, 64 an, finn eli par parlman indien yer. Kantite ka Covid-19 pe ogmante dan pei. Sa set dernie zour la, 4226 dimoun finn teste pozitif. Fas a sa sitiasion la, bann otorite pe lans enn lapel a bann personn aze pou fer zot deziem booster dose. Dan lopital ENT dan Vacoas, lor 38 pasian ki admet aktielman, 36 ena plis ki 60 an. E avek liver, sa group daz la plis a risk, akoz samem pe lans enn kanpagn sansibilizasion pou bann senior pou ankouraz zot fer zot vaksin. Sa bann gran dimoun la res diferan lokalite dan Port-Louis. Zot parmi bann rar ki finn fini fer zot deziem booster dose kont Covid-19. Depi mwa pase, mo'nn fer. Kone akoz, be, mo ena problem asmatik, mo ena problem tansion, mo ena problem kardiak osi. Mo'nn fer booster dose pou mo protez momem. Protez mwa, protez mo lafami, parski nou enn fami nonbre kot mo reste, ti zanfan tou. Disponib pou bann dimoun ki ena 59 an a monte ek bann pasian a o risk depi lami avril, zis 11 000 dimoun finn fer zot administre deziem doz de rapel ziska prezan. Avek enn popilasion vie dimoun ki frol 250 000 dan Moris, bann lotorite estime ki sa nouvo booster dose la, li primordial. Kategori vilnerab, se prinsipalman bann vie personn, akoz nou kone avek kan nou mont an laz, nou iminite diminie, nou rezistans diminie, nou lasante frazilize. Dan Moris, nou ena enn popilasion aze, nou ena enn popilasion avek boukou komorbidite, sirtou diabet, tansion e maladi kardiovaskiler. Alor nou bizin fer boukou atansion. E anplis, mezir de prevansion, se lavaksinasion. Dan Port-Louis zordi, bann ofisie Minister Lasante finn lans enn kanpagn sansibilizasion ki destine a bann reprezantan bann asosiasion trwaziem az, afin ki zot ankouraz zot bann manm fer zot administre deziem booster dose. Nou pe travay avek Senior Citizen Council, nou pou etabli enn program. Nou ena pou lemoman 12 sant de vaksinasion ki pe administre so deziem booster dose, e sirtou bann personn ki pa ankor fer zot premie doz, deziem doz, trwaziem doz. Me si nou ena boukou bann senior citizens ki dan enn landrwa spesifik, ki zot interese fer zot deziem booster dose, mem nou kapav anvway nou lekip pou fer zot deziem booster dose. Pandan semenn ki finn pase, 4226 ka pozitif finn anrezistre dan pei, tandis ki sa dernie 24 er la, finn ena 657 nouvo ka Covid. Mem si gran mazorite bann pasian kapav izol zot kot zot, sertin, sirtou bann ki pli aze, bizin ospitalize. Lor 38 pasian dan lopital ENT, 36 ena plis ki 60 an, ek 21 parmi zot pa vaksine ditou. Depi Covid ward inn ferme dan lopital rezional, nou trouve ena enn reosman de bann vie personn pe admet kot nou a ENT. Kifer zot pe admet? Prinsipalman, laplipar sa bann dimoun la, zot pa'nn fer zot vaksin, ni premie doz, ni deziem doz, ni premie booster. Akoz sa, nou fer enn apel pou tou sa bann vie personn la. Mem zot pa kapav deplase vinn lopital, fer nou kone o minister, se nou ki pou deplase pou vinn ver zot. Dapre bann lotorite, deziem booster dose kapav administre 4 mwa apre ki finn fer premie doz rapel. E dan zournal 19h30, to pou gagn plis detay lor sa kanpagn la avek Dokter Zubair Jumai. Avek kantite ka pozitif Covid ki pe ogmante, bann flu clinics dan bann lopital rezional finn reget zot fonksionnman. Dan lopital Candos, ena enn mwayenn 150 ka pozitif sak zour e Rapid Response Team fer enn vintenn de sorti sak zour. Ashish Sitoel finn teste pozitif a Covid-19. Li finn vinn resevwar bann swin dan flu clinic lopital Victoria. Depi de zour, mo gagn lafiev, me lematin kan mo fer mo tes, an rouz, sete deza pozitif, me kan mo vinn isi osi, sa res lamem soz, sete touzour pozitif. Parski mo pran medikaman osi, izolman pandan 16 zour, e osi mo ena, anfin, boukou prekosion pran lamezon, avek lafami. De semenn de sela, nou ti pe gagn tre pe de ka, me resaman, li koumans monte e tou dousman, nou panse li pou kontigne mont ankor enn tipe. Apre, li pou stabilize. Me tou sa, nou panse se di ke lefe ki dimoun finn anlev mask se dernie tan si, e sirtou le klima ki pe favoriz propagasion di viris. Parey kouma Ashish, ena plis ki 400 dimoun ki vinn toulezour fer zot teste dan sa klinik la. Bann ka pozitif finn osi konsiderableman ogmante sa bann dernie semenn la. Nou pe not enn mwayenn 150 ka par zour, alor ki protokol pou admision bann pasian pozitif finn osi sanze. An se moman si, normalman, nou pena okenn Covid ward dan lezopito. Tou bann admision ki pe fer, pe fer direkteman dan ENT Covid a Vacoas. An se moman, nou ena Omicron plis le varian e bann sou-varian, donk bann personn pa pe osi malad kouma lane dernier pandan ki nou ti pe gagn Delta. Le poursantaz ki bann dimoun pe rekipere pli vit, li bien pli fasil ki oparavan. Rapid Response Team, li mobilize. Lekip lasistans medikal pe vinn an ed a bann dimoun ki teste pozitif e ki finn oto-izol zot kot zot e ki pa pe santi zot bien. Nou vinn enn tipe pli aktif, parski vi ke la, bon, sezon livernal, e nou gagn ta bann ka flu osi. Plis osi, nou ena bann personn zeriatrik, sirtou bann la 70 an, zot gagn plis bann konplikasion, bann pneumoni, tousa. E sa bann pasian la, zot demann boukou plis bann asistans medikal e nou bizin transport sa bann la, swa pran depi dan zot lamezon, amenn zot isi ENT, ou pran depi lopital Candos, nou al depoz zot ENT. Rapid Response Team, li oper lor enn baz ki pa arete ditou, parey kouma bann flu klinik. An sa peryod liver la, li inportan ki ou res touzour vizilan ek ou met ou mask. Depi 2020 ziska zordi, finn kapav elisid plis ki 792 ka vol ou agresion gras a bann kamera Safe City. Dernie ka ki finn kapav eliside, se sa merkredi la, lapolis inn kapav aret bann dimoun ki finn kokin dan enn bizoutri dan Semin Grenier e finn kapav rekiper tou seki zot ti kokin. Lor larout prinsipal dan Semin Grenier, sa bizoutri la finn repran so travay. Andan, zeran la ek so ti zanfan pe reinstal zot vitrinn, alor ki apenn 48 er de sa, zot finn pas dan enn sok ki pe ankor ant zot. Ti ena enn misie, li vini kom enn klian, lerla li koumans get enn kab. Lerla dan mo pe deal avek limem, mo trouv li pran so telefonn, li telefonn enn dimoun. Lerla apre 1 minit, mo trouv de dimoun nek rantre, linn bes shutters. Lerla sa misie ki ti vinn kom klian la, linn sorti. Ti ena enn misie ki ti vinn avek enn fizi, avek deziem misie la, inn vinn avek enn sab. Lerla inn point fizi la kot mwa, inn dir mwa, "Pa fer tapaz, nou pa pou fer twa nanye, nek ouver bann vitrinn." Lerla mwa osi, enn frayer inn pran mwa, mo'nn ouver li. Lerla li koumans devide, li tire, li met dan so sak. Kan li finn trouv bann shutters bese, propriyeter batiman la inn gagn enn dout ek linn vinn tcheke ki pe arive. Antretan, ena propriyeter inn vini. Lerla linn trouv shutters la bese, li dir koumsa, be enn zafer pa normal, parski dan ler 2 er, nou ouver pou travay, be kouma shutters pe bese? Lerla mo trouv li, koumadir, inn tegn so masinn, inn vini. Lerla koumadir pou mwa, mo donn li enn sign, mo met mo lipie andeor. Lerla linn tap shutters la, linn ouver. Kan linn ouver, premie dimoun, mwa, mo'nn sorti. Lerla kouma zot trouv misie la inn vini, sa de la si zot pran sak la, zot sove. Lerla dan zot pe sove, zot pe al dan zot loto ki ti parke vizavi la. Lerla nou resi trap enn ladan. De lezot voler la finn sove dan enn loto avek enn fos plak nimero. Zot finn aret zot enn premie kout Woodtown pou zot resanz plak nimero loto avan ki zot rediriz zot ver lenor. Lapolis finn servi kamera Safe City pou retras bann voler la rapidman. De sispe la finn aret zot lor parking pou manz enn zafer, alor ki antretan lapolis Grand Baie finn fini alerte par lapolis Lesid. Gras a bann kamera Safe City, bann lapolis la finn retras zot ek finn aret zot. Parey kouma depi 2020, 792 ka de vol ki finn arete. Nou an plin liver e souvan kan fer fre, ena bann metie ki ase difisil pou fer, sirtou si bizin travay deor dan freser, lapli ek divan. Enn lekip MBC finn al zwenn sa bann kategori travayer la ki afront tou bann sezon avek boukou kouraz ek determinasion. Pe fer bien fre dan boukou landrwa pei. Tanperatir pe res bese, me ena dimoun ki bizin afront sa freser la ek lapli pou zot travay. Par exanp, Kenny Mouken ki netway bann vit bann batiman lor enn lesel. Kan nou dan oter, divan la, li bat vreman boukou. Pli nou monte, pli li fer pli fre. Nou bizin met nou bann jaket, kamoufle nou bien. Defwa nou bizin met bone, nou bizin met legan, parski li pa parey kouma an ete. An ete, nou travay avek enn t-shirt, alez. Sak fwa ena lapli, nou bizin desann. Tann lapli pase, nou remonte pou nou rekontign travay. E travay ki nou deza fini fer, nou bizin defwa repran li a zero. Enn lot travay ki pa evidan dan sa peryod liver la, ed sofer. Bizin bien kouver kont freser, selon Teji Telsid ki fer sa travay la depi 5 an. Kan roule, mwa, alor, yer mwa, kan freser la bate, bizin kouver ou zorey tou, parski sa labriz ki bate la, freser la, vreman, li dir. Parski sa travay la, li inpe difisil liver, lapli tonbe, bizin kouver, met prela, tousala. Plis, amenn nou termos, nou kafe, sak letan nou bizin, wi, bwar nou kafe, wi, kav sof lekor, pou nou kav travay. Lor enn santie dan Plaines Wilhems, nou finn zwenn Eric Jacques, ki enn mason. Kamoufle, met bot, met pardesi. Konpagni donn nou pardesi, si desire donn nou lot pardesi. Met legan. Nou bien proteze kouma dir dan nou travay. Kan liver, bann plak la, li mouye partou. Bann tiyo partou, li mouye, me la, nou bizin pran boukou prekosion. Bizin pran prekosion kan ou monte bien, ou get bien kan ou monte, pa mont brit, pa travay brit si, travay zis. Ki li saler ou freser, nou bann interlokiter fer zot metie avek mem pasion. Moris inn reysi fer fas a Covid-19 e nou pei pe kontign fer so mie pou zer kriz lie a lager dan Likrenn. Se konsta administrater Fon Moneter Internasional ki reprezant Moris, Eve Andrianarivel, inn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth zordi dan Port Louis. Li dir ki bann desizion ki gouvernman morisien finn pran pou soutenir so popilasion pandan peryod pandemi li zistifiab. Li dir sa bann mezir la finn ed pou prezerv lanplwa, sirtou dan tourism. Finn koz osi lor bann mezir pou ed bann dimoun vilnerab. Sa rankont dan batiman Trezor la finn fer konzwintman avek bann reprezantan Labank Mondial ki isi pou get klima biznes dan Moris. Fon Moneter Internasional, li enn de bann linstitision finansier ki pli inportan dan lemond. So mision se ankouraz stabilite finansie, kooperasion ekonomik, prodwir bann statistik ek bann letid, ek pret bann fon an kontreparti de bann reform a bann pei ki bizin. Azordi tanto dan Port Louis, so bann reprezantan ansam avek Labank Mondial finn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth. Zot dir ki Moris finn konn fer fas a pandemi e li pe kontigne dan so lanse pou zer bann lefe kriz russo-ukrenien. L'île Maurice est un pays intermédiaire et qui a vraiment réussi à faire face aux crises du Covid, bien sûr, mais aussi qui continue avec la crise de la guerre de l'Ukraine. On a noté que le pays est en train aussi d'aider les populations vulnérables. Et ça, nous avons noté ça positivement de toutes les actions qui ont été entreprises par le gouvernement. Durant la période du Covid, la décision qui a été prise par les autorités sont justifiables à notre sens, et nous pensons que la décision qui a été prise ont vraiment aidé le pays pour préserver les emplois, pour pouvoir avoir plus de résilience de la population, parce qu'il faut savoir que l'hôtellerie présente quand même une part très importante de l'économie mauricienne et les emplois aussi. Nous pensons que le pays peut adresser correctement les actions qu'il faudrait prendre à l'avenir. Administrater siplean pou group Labank Mondial, li isi, li, pou mie sern klima biznes dan Moris. Pour la banque, nous sommes venus faire des consultations pour connaître un peu le pays et connaître le climat des affaires et pour voir comment on peut appuyer le pays à l'avant. Diskision finn osi port lor rol inportan ki sekter prive zwe dan devlopman pei. E touzour dan batiman Trezor zordi, anbasader Repiblik Kroasi finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis. Apar bann relasion bilateral ant nou de pei, Ante Sikk Variki ek Premie Minis Pravind Jugnauth finn koz lor sekter tourism ek kooperasion maritim. Lanbasader Kroasi, Ante Sivaric, kalifie bann relasion bilateral ant Moris ek so pei de exelant. Pandan sa vizit kourtwazi la, finn osi koz lor bann aveni kooperasion dan diferan sekter. We tackled several issues. Nou finn koz lor plizier size dintere komin, setadir tourism, kooperasion maritim ek ledikasion. Anefe, nou ena boukou an komin e mo bien kontan de sa sitiasion la. Nouvo lanbasader Kroasi, li pou baze dan Lafrik di Sid. E inpe pli boner, anbasader Kroasi ti prezant so let kreans a Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, dan State House dan Redwi. Zot inn koz lor bann exelant relasion bilateral ant nou de pei e lor bann nouvo aveni kooperasion kouma tourism. Regularly, first but not last, between our two countries. And Gise inik FSI finn lanse yer par Financial Services Commission avek kolaborasion Economic Development Board ek Corporate and Business Registration Department, enn servis online pou promouvwar ek fasilit bann investisman dan Moris e kot bann investiser morisien ek etranze pou kapav gagn plis linformasion. Amelior fasilite pou fer biznes ek swiv ritm evolision rapid sekter servis finansie, se lobzektif Gise Inik FSI, enn pwin kontak inik ek rapid ki pou reponn a bann investiser ki swet demann enn lisans, enn permi ek lezot otorizasion. Kan investiser vini, ena enn sel set dokiman ki li soumet e ki nou, nou pou partaze apre avek nou bann lezot departman. E anmemtan, enn sel plas asize, nou donn zot, se seki nou apel, donk, tou bann informasion. Kom investiser la pa bizin fer limem, al sionn lil pou al rod tou sa bann informasion la. Lide, se zisteman streamline enn tipe e rann le servis ankor pli fleksib e rapid. Lobzektif, se pou nou, se amelior le ease of doing business a Moris. E le sekter servis finansie, nou ena enn gran anbision, se double so kontribision o GDP de pei disi 2030. Sa linisiativ la, li temwagn langazman gouvernman pou moderniz lekonomi ek atenn lobzektif pou double kontribision sekter finansie a PIB disi 2030. Gise inik la, li egalman konform a rekomandasion plan daksion sekter finansie. Ce gouvernement, et surtout notre Premier ministre, a toujours placé le développement au cœur de son projet. Le lancement de cette plateforme s'intègre dans sa vision et est porté au plus haut sommet de l'État. Plus que jamais, Maurice s'engage à faciliter les affaires et à accueillir de nouveaux investisseurs en améliorant continuellement son cadre réglementaire, institutionnel et de bonne gouvernance. A sa lokazion la, enn protokol dakor finn signe ant FSI, EDB ek CBRD dan sa sans la. Le bi, se promouvwar Moris antan ki sant finansie internasional. Bann nouvel deor, Droupadi Murmu, ki ena 64 an e ki vinn depi enn tribi, finn elir kouma nouvo prezidant Lind yer par parlman indien avek soutien parti Premie Minis Narendra Modi. Li 15em prezidan Lind e li deziem fam ki pe okip sa pos la dan Grande Péninsule apre Pratibha Patil. Droupadi Murmu, ki pe suksed a Ram Nath Kovind, ti koumans so lavi profesionel kouma profeser avan ki li ena bann fonksion politik. Li finn okip bann pos ministeryel dan leta Odisha kot li finn ne e li ti osi gouverner leta Jharkhand. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ase for antisiklonn dan sid, sid-est Maskaregn pe mintenir enn kouran der modere ek fre lor nou rezion. Bann previzion, mik kouver an zeneral pandan lanwit ek dema, avek bann niaz prinsipalman dan lest, lesid ek lor Plato Santral, avek bann avers pasazer. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 15 degre lor Plato Santral e ant 17 ek 20 degre lor lakot. Dema, tanperatir maksimal pou mwins ki mwayenn, avek 19 a 21 degre lor Plato Santral e ant 23 e 25 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest, sid-est a 25 kilomet er, avek bann rafal a 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met 50 oter. Bann sorti an otmer dekonseye. Lamare pou ot zordi a 20 er 39 e demin a 11 er 46. Lamare pou ba demin a 4 er 46 e 16 er 32. Demin, soley pou leve a 6 er 43 e li pou al kouche a 17 er 49. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.